Pred oltarom plakaše kanđelo, na gusle se strune pokidale, sakrile se vile u peštere, bojaku se sunca i mjeseca, bijehu muška prsa oladjela i u njima umrla sloboda. Kad zrake umru na planinu, kad utone sunce u pučinu, Bože dragi, svjetla praznika, kako su se duše prađedovske na Cetinjevna nas uzvijale, igraju se na bijela jata, kako jata divnih labudovah, se nebo modrijem igraju nad obrazom svjetla jezera. Sokolovi pet Martinovića, koje jedna prsa zadoiše, a od njika jedna kolijevka. Dva novaka s barektarom pimom i viteže Borilović vuče, koji prvi udriste na Turke, ko umije vama splesti vijence. Spomenike vaše junaštva, gora crna i njena sloboda. Tri servara i dva vojevode, sa njih 300 sokolova. Sokobajo su 30 zmajeva, vrijet neće dok svijeta traje. Dočekaše Šenjera
svira, u vrh Ravne gore vrtijeljke i klaše se ljetni dan do podne. Neće Srbini zlati Srbina da ga svijet mori prijekorom, trag da mu se po prstu kažuje ka nevjernoj kući Brankovića. No svi pali jedan kod drugoga, pjevajući Turke vijući, al trojica samo pretekoše pod gomile mrtvijeg Turaka, ranjene i Turci pregazili. Aj, divne smrti, prosto i mlijeko, junacima Bog će učiniti spomen duši, a prekad u grobu. 3000 momka jednakoga na senjera udiše vezira, priđe zore na polje krstačko, reka ocu Bog daje mahove, raskrhaše silu blago tome ko se tu nagnao, aj već ga rane ne bole kosovske, već Turčina ni zašto ne krivi. Vitezovi Srbi vrtijeski, Luča će se vazda prizirati na grobnicu vašu osveštenu. Knjigu nikad od rovinah piše, šilje knjigu gradu Nikšićkome, a na ruke Hamzi kapetanu. Slušaj Hamza, turski kapetane, evo tebe sitnu knjigu pišem, sve okupi tvoje buljubaše, pa mi pošli harač od Nikšića. Sa tvojih 7 buljubaša, na mojih 7 karambaša. Tvoje sjajne toke sa ramena, toke pošli mene nicu starcu. Ako li mi harač poslat nećeš,
hoću dići 7 haramašah, a za njima mlade Crnogorce udariti na bijele ovce, bijele ti ovce plijeniti, svrh trepača dolno dubočakah. Po trubje dospile kamene, kada knjiga u Nikšiće dođe, a na ruke Hanzi kapetanu, aj knjigu uči, od knjige se muči, pa je na harage okupio i ostale gradske buljubaše. A sitnu im knjigu kaže vaše, od Sokolanica iz Rovina. Kad nikšićki Turci razumješe, svi rekoše da mu harač damo, bolje nik se s Nikcom pomiriti. Ma imaju nepogodna druga, Buljubašu Babića Jakšara. Ovako je Jakšar govorio, ja mu nigda ništa dati neću, no sam volio onako ginuti, nego Nikcu harač otpraviti. Već tako mi vjere u koju sam, hoću skupit vojsku od Nikšića, aj vodit ću je uz Rudine ravne, a uvesti u Tisovac tvrdi, udariti na izvore ravne, na Torinu Nikca od Rovina. Bijele mu ovce plijeniti i pozvati Nikca na Megdanu, kurva bi ako prevario. Kako reče, tako učinio, skoči Jakšar na noge junačke, pa on kupi po gradu građane. Aj krvave junaki, krvavoj Rusi, gdje gozbješe boljega junaka, povede ih poljem Nikšićkijem. Prijeđoše Ploču i Trubjelu i Nenadu zelenu planinu, ulazio u Tisovac tvrdi, tu Jakšara danako stavio, noću svede u izvore vojsku. Ma se čuva nikad od Rovina, on sve stražu na glavicu čuva, dok bijela zora ogranula i danica pomolila lice. Tada Nikcu sanak odolio, nije sanak nego sudnji danak. Pa u Ježenika su plužinu, te mi stade malo na gunjinu,
malo stade ne bi nikoliko, dok mikševe vaške zalajaše. Misli nikad da nijesu Turci, nego da su od planine vuci. I ugrobi sa njim Džeferdara, tade Turci njemu dariše i bijele ovce okoliše. Jakšar trži na plužinu, kako se tuči zahvalio, pa povika iz Glabijela. Jesi stari nikče u plužinu, poznanika Zmamića Jakšara, pa povika grlo bijelije. Evo nikta Turska Buljubaso, gdje je bio on se nije krio. Trče oni jedan put drugoga, sretoše se u bijele ovce, a na kim predari ova mrtva pali.